Hallelujah! Tu caan caan ah revival he caan ṭha caan sunglawi kan hmantertu kan Bawipa Jesuh min thiang thangṭhat ko seh. Kan fale zong aw thaizing cu nan tha chuah deuh le tling tein van kai hna selaw thlarau hla a van rat deuh ah khan dakaw a kal ning ti kha tlai thiam i zuam aw. Tlai thiam i zuam u ti kha kan duh hna. Tuzan caan zongah cumpalte Bawipa revival a ra ko. Pathian na kan umpi ko. Jesuh thlarau na kan umpi ko. Jesuh min thangṭhat ko seh. Bible ca ka rel cual ko lai. Mika a ngan pali a hme panga kha. Mika a ngan pali a hme panga. Mi vialte hna cu anmah le an Pathian min cio khan inn an kal ko lai. Sihmanhsehlaw kannih zong kan Bawipa kan Pathian min in a zungzal kan kal lai. Alleluia! Alleluia! A pahnihnak ah rel ṭhan ka duhmi cu Hebru 13 pasarihnak te kha si lai. Pathian bia a rak in chimtu hmasa, nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan a si ti kha ti si le a si i zeitindah an thih ning a si ti kha ruat ṭhan hna u law an zumhnak kha cawng hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin a zungzal in amah ting ning te a si ko. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! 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 Midang vancung an kai le kai lo ah kai buai lo. Zan caan ah UPC kan si ko nain ka chim lai phun dang a ruat hlah u. Pathian pakhat le pathum kong ah ka buai lo. Pathian pathum le pakhat kong ah ka buai lo. Ka thih tiang ka chim dingmi cu Bawi Jesuh Khrih min in tipil innak le Thiang Thlarau conak le Thlarau hla hi ka thih tiang ka ṭenh peng lai. Bawi thangṭhat ko seh. Zultu hna zong hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau kong le Jesuh kong ah Pathian pakhat kong an buai lo. An buaipimi cu Jesuh si. UPC nih kan buaipi bikmi cu mi nih an kan soi sawsawh le zeidang si lo. Bawi Jesuh kan duh tuk caah si. Bawi thangṭhat ko seh. Kan duh tuk. A min kan uar tuk. Jesuh Khrih hi min vialte lakah min hi min cungnung bik si tiah kan pommi hi van le vawlei dihlak ah ngan bikmi si ti kan pommi hi aw Baibal a ummi te kan pom ko. Baibal ummi te kan pom ko. Tuten ah hin Pathian bia dothlat ṭhan hna usih. Jerusalem zumhnak ah kal hna usih tiah a tlang ti ka tar khawh. Zeidang lei ṭep chim awk tampi ka ngei. Atu i cung zong tampi chim awk ka ngei. Tu lio Laitlang phun phungchim thiam pawl khi ka tluk hna lo kei cu san ka tlai lo ka tluk hna lo. Cun kei cu misual ka si sinain tahchunnak ka hmuhmi hi Zophei khua piahtana kong zong ka theih, Sialam khua piahtana kong zong ka theih, ka theihmi ha tampi ko nain ka chim lai lo, chimnak caan ka ngei lo, zerkhat te lawng si caah tuten ah Pathian bia he dothlat ṭhan hna usih. Jerusalem ah cawnpiaknak ah kir ṭhan hna usih timi hi Bible he story keimah nih ka hmuh ning tein nihin i kan ram hi ṭha te ruah tikah ngaihchia si cang. Ṭha te zoh tikah mikah chen lio ah hin mikah profet nih hin zeidah rak hmuh? Mikah ngan pathum a hme para kan zoh siah cun Pathian khualipi Jerusalem cu lainawnnak le dinlonak in an sak. Khua uktu hna nih khan ziknawh ei le inn an uk hna. Tlangbawi hna nih khan a man hmuhnak lawng kha phung an kha an chimh hna. Profet hna zong nih khan tangka hmuh ding ca lawng ah khan an phuan kha an chim. Phaisa kawlnak ah Pathian bia zuar ding si lo. Biatak kan chim ruang tu ah mi nih an kan dawt ahcun lehkhan ding si. Mi nih ka uar hna seh tiah Pathian biatak khi aw Kawl nih mu mu ta ma pa lingka ma chawn ti le nalnak bia van telh pah mi ngaih huam nawn phun in khin bia chim lo cun aa dawh lo an ti lai makha zong kha Pathian nih a fihmi si. Tuzan caan ah hin ṭha tein ruat hna usih. Midang vancung kai le kai lo ah buai hlah usih. Kannih cu Pentecost Khrihfa kan si. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan caan ah a tlangtar chim ka duhmi cu Paul le a cakuat. Paul le a cakuat. Paul le cakuat. Khika khin Awm tanau nu le mamawi le tuzan i solo a sami kan naunu Pathian nih vanmi ho na si cu awm kha min kha Oh mah pahnih he khan i an kom ngai hla tahchunnak si aw phundang nan mah i kuai hlah aw tahchunnak tawite an kom ngai la le tlangval pakhat kha an duhmi i khat sela an a fuala An huatmi i kom sala an rem lai la. Mah chen cu kan phan. Paul kong chim ngai, Paul uar ngai nain a zumhnak dihlak pom lo hi dakaw hrukhrawl Khrihfa cu si cu. Oh. A caan caan in aw Laitlang phungchim tete hi e keimah ka zum ning te aw UPC nih an ti le te hna hlah seh saza tha hmung nih a ti te hna seh keimah ruangah UPC cem chi hna hlah seh aw UPC cu kan zapi te si tuzan phungchim tu cu keimah ka si saza tha hmung nih ti te hna seh an duh le zei paoh then ko hna seh lo ye in khan ye ve ti ka chimmi cu ṭavuan ka lak ngam an hun zongah vai rak hal ṭhan hna seh kan chimmi ṭavuan kan lak lai Paul uar tuk Paul nih cacin a ti Paul nih ti Paul min hna i sak i Paul nih a tuah ve lomi a tuah ve mi tuah lo pei lih chimmi pawl cun si cu Tha te ngai. Mah hna pahnih te hi tahchunhnak ka lak hna la. Ca hei kua ning law tahchunhnak ah mamawi hei kua ning law tintin nih khin amah rel din i rel selaw amah ruah te na Paul cakuat hi aw a kuat lomi Khrihfabu nih dakaw a kuatmi hna nakin anmah cakuat an rel deuh. Ah. Mah ca cun aw Trinity zong si lo, oneness zong ka ti lo. Paul cakuat uar tuk i Jesuh min tipil innak doh te hna hi aa tlak deuh rua lo ee. Paul cakuat uar tuk i holh theih lo te hna, holh phundang hei ti phun hna, hlim le lam te hna hei duh lo hi Paul te zumhnak he aa kalhmi si. A fimfim Khrihfabu a siknak hna um, a cak hna nak a um. Cucaah cun aw, mi tampi hi Paul nih ca a kuat lomi hna Khrihfa an tam tuk. Nungak pahnih an kom le a darling nih pakhat pa nu te ca kuat mi kha pakhat nu nih keimah a ka kuat ve rua tiah a lunghmui ngai na le a re ve na le amah kuat mi si loin a hawinu kuat mi cakuat hna kha mah ri tin i ri mi cakuat mi hna kha mah ruah an i ruah hei ti bantuk kho cucu zei a si Paul cu Tarsit khuami si i Jerusalem ah siang kai i Paul hi AD paruk hrawng ah chuakmi pa si. AD paruk le pariat karlak ah chuak i Jesuh Khrih nak hin Jesuh Khrih rianṭuan ai AD he nak hi Jesuh Khrih nak hin kum thum hrawng hi no dawh deuh si. Selo a tlawm bik ah kum nga hrawng no dawh deuh si. Mah kha a neu deuhmi si caah Paul hi Jerusalem i sianginn a san biknak Kalmalia kut tangah theology lei siseh, phungphai lei siseh, biaknak lei siseh, Farasi phung in a ṭhangmi si i zumhnak lei ah mino te kum 30 hrawng si ah hin an uar tukmi pa a konglam hi van chim tikah an duh tukmi pa Farasi si Farasi biaknak si. Hi Baibal ca hi pakhatnak ah Laimi nih kan ngeihmi a si. Laimi ca kan ngeihnak hi Laimi ca kan ngeihnak hi kum zakhat tling rih lo. Bible kan ngeihnak hi aw kum 60 kum 50 fai hrawng lawng si rih. Mah cun duh paoh in lih in kan merh manh cang. Mah Bible ca te he chuak chuak le mah te hin kan piang thar ko le a thar an van tial tiam mam le thoro hmur rep in an rep le mi vialte in kan hrawh dih nik. Kei cu mah ba Bible ca khi ka zo ka zo le hi cu ka ti le ka rel ti lo. A duhmi rak lak u. A hmeih pung ngai ngai hlonh cu Pathian bia si fawn ṭung le ka ti. Tu zong ah a tharmi chuak ṭhan la a va ṭhet le ṭhet lo hau ti lo kan herh ti lo zeicah ti cun mah uk sawm ruk le uk ruk hmanh hi aw kan zul kho lo. Mah chung han a tling ko hei te ve ko si. Nain Bible ca hi atu tiang ah original Bible ca cu uk 70 le uk thum si. Mah Bible caan sermi hi ka chim ṭhan lai. AD 1740 kum ah an sermi si. A sertu hna le Bible tuanbia kong tawi te chim ka duh. AD 30 le kum thum hrawng ah a thomi Khrihfabu Jerusalem Pentecost ni i a thomi Khrihfabu cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau kong le Trinity le Oneness kong ah an buai lo. Thiang Thlarau nih an chungah bia chim i Peter nih Jerusalem ah minung thong thum tipil Jesuh min in a pek hna i cucu Bible nih tipil ing hmasa bikmi Bible ah Pentecost ni tipil ing i Khrihfa dirmi an si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu bu cu lamkaltu a ngan pahnih 38 ah si. Cu bu cu Bible nih lamkaltu a ngan pahnih 47 ah khamhmi bu ti. Bu ah khamhnak um lo. Khamhmi bu tu Bible an um. Bu ah khamnak an pe la lo atu cu nangmah ma keimah tin kan ṭenh le kan ṭenh tuk nak ah a min a biapi lo eh a pum te biapi ko eh kan hei ti cu. Pum ti ka pe tu tu zal ho dah ra la pum liang luang pei nan si ko hi nan min hau cu. Jesuh hna hi fapa ngaihchun te pa pakhat lawng te Jesuh hi minung bu an kha phundang an tlai tlai thiam hna seh thlam hung nih tin ti te hna seh zuphi si nih ti te hna seh Jesuh hna hi aw minung tuak an tuak hna seh law hmat pung tin tu awk a lak lok ngai la cu David fapa si chaw Joseph fa ti zong auh ding si chaw mi fapa zong si rih chaw La waka nih hmat pungtin tuah piak hna sala laklawh ngai la cu. Sakalo mei pa pa hnih pa thum ngei le minung sinak si Jesuh cu Pathian hman te khamhnak ruah vawlei ah ṭummi Pathian si. Bible ca he a dihlak tein amah kong si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Minung si lo. Pathian kan pa bia pumsa a lang cang Christmas hrawng sak ding lawng si lo. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi, khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi zungzal hmunmi pa. Hallelujah! Pa zong si ko te, fapa zong si ko te, Thiang Thlarau um pawi bawi pim thiang tes ko seh. Cucu na kha ngaihchun te. Zawtaka phungki pa nih cun zeitin a ti ti cun matakhan Jesuh kha si lo ee. A rih Meriah timi pa Messiah timi hi Jesuh si ee. Patta ka ba hin phaya nga su puan me nak sung phaya di. A rih mete phaya phi me. Era ku sit man to phaya phi te sura a yi china mai nga pa ong tu phi ya me te. Ta chun mi zi chin pa nga ong la ti cu. Ma cu da pan ko Pathian taktak si ti le zo tikah le bang nih cun zo tikah le bang cun eh Jesuh hi a pam ko cun ma ca pa ca re chia ngai te thi ngam lomi Pathian nan bia ti hna ti hna cu Muslim nih zeitin an ti ṭhan Jesuh cu minung si ko prophet si ko an ti ve ko an pom lo Khrihfa tu nih no a caan ah Pathian a caan ah prophet a caan ah mi fapa a caan ah thlarau nakin a niam deuh ti le thlarau nak a niam deuh lo Kolosa ngan pathum ah Kolosa ngan pahnih chung ah khan a pariat pakua khan aw Pahra khan aw thlarau vialte uktu bawi si te bawi thang ṭhat ko seh. Hallelujah! Thlarau vialte uktu bawi. Ma cu cu ko lai mi nih kan hmetter che kan ngenhter che. Kan khua nau mang hi mi chi mi paoh um si ti la na lo cu hmawng si ko lo mai aw si. Va kan si ko lo mai aw si. Lo bu nong si lo ma aw si. Zei paoh ha ṭha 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 amin pek ding si lo cu. A thi cang saza ci ngun thawng hriphi ah a fim tukmi kan bochan tukmi sa leng nih cin theih la sa ci ngun thawng khi ṭha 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 ti khi uar tuk cu. Voikhat cu Mara lei pa ti cawng sia pa ti rak la le sapa aw ka pa thi e khua lei a tlun ta hau ko lai aw simo a ṭha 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 Thang Za Lian nu nih Thang Za Lian pa zei he bia na chim a pa thi kha thla hmanh campiak ding aw ṭha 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 na ti ti lo kei aw kan tla ma hin ka fiang hua ti lo le ti cu zei bia paoh hi ka hna chet pah cang lo a ṭha lei kam khin ka hei ruah ko cu UPC te hi thlarau lei ah zahuat kan si cu kan min hi bukip nih an kan huat cu mah lakah cun ah fellowship ah UPC si ko mi an va um mi khi ningzak ngai si cu hla ka phuah te hna la ei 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 mah khin va thei lo lan cheu hra cheu khat hna khi an nuam te an va pek le an sawm mi hna khi aw Hika hmun han pakhat pahnih ah i mawhchiat ruangah canghnia ka ri ka hria ti pawpi ka va set mi cang an thlarau kha aw sikvuaknak ka rem lo beel ke rem lo ti phun i UPC na chuahter lai zeidang bu ka te hna lo a zum lo mi cu zum lo lo Jesuh min in tipil in thlarau co riangmang i UPC lai le si riangmang i fellowship a kalmi pawl khi va theih hna seh zei dah na lo canghnia ka hria ka ti le pawpi ka chungah ka lut timi si cang khi an thlarau khi oh kei cu hel tla la ti lehlam cu ka te hna lo an thlarau caah cun a har cang khi aw cang hnia ka hria le pawpi ka ka senh timi cu cang khi cang hnia cu tet ta lio cu pawpi ka senh cu ti nung tuk cang cu mah cun saza ti an sawm piak mi hna khi vi theih hna seh lai bak an thlau thla hmung nih ti zu phi sin te thla hmung nih ti saza thla hmung nih chim bak lo yeng khan ye de Mah lakah cun an sawmmi hna khi UPC dohtu le Jesuh min tipil innak hmaan lo timi thawngṭha kha an va ngai le patling pipi tuten cu kaa fiang taktak an ti rih. Kan ke ning hi a rak hmaan deuh lo nei ti cu. A hmaan lo cun pa le fapa le thiang thlarau min in tipil thaizing in ve ing hna seh. A kiar zong rak kiar tu dih hna hlah seh. Anmah lo khua kan sak ko ko Jesuh nih a kan umpi paoh cun poi lo. Kannih tu cu Khrih kan ṭanh ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Zultu hna nih an derhmi bu cu AD 30 le kum thum ah Peter nih tipil a pek hna i cu a pekmi hna cu an tuanbia an record ṭialtu pa cu Luka si. Luka si. AD 30 le kum sarih ah vei theology thiam minthang pa Paul cu thlarau nih a tongh le zultu bu ah a lut. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah nih cun cakuat palhei thum a ṭial. Cu a kuatmi paoh ah cun kan zoh lai. Mate cu Paul le cakuat te cu tuzan caan ah biaro vuih ta kan duh hna. Atu hi aw pa le fapa le thiang thlarau tipil innak hi Bible ah cun um lo. Methai 28 19 18 hrawng te khin um. Va pe hna u ti le kha cu pa le fapa le thiang thlarau kong kha cu zultu nih cun an pe bak hna lo timi kha Bible ca um hi aw va thei hna seh kha thla hmung nih ti te zu PC den ti te hna hlah seh saza thla hmung nih a ti te bak ko hna seh zeicah te Bible ka hmuh mi cu na hngawng kan i pheh la ti hmanh ka ṭet ngam Bawipa thang ṭhat ko seh um lo um lo um lo Bible caah Trinity zumhnak a hram thuk i a zum mi cu AD 150 ah pakhat pa Di de Che timi pa nih a zumh i Cucu hiti hin si dawh a si tiah lamkaltu thih dih hnu ah khan a zumh. Cucu Josephine Martha nih AD 165 khan a sabak a ti le Jesuh min in tipil innak nakin Pa le Fapa le Thiang Thlarau tipil in ah hin cun a tling deuh a ti le AD 160 ah le panga ah Josephine nih a pek. Kha mah te zong cu Crusade le camping te hin borphen le ca te i ken ding si cu. Ma thau. Bible he thori doko kan chim hi o. Google talk zong va kawl than te u man man lo kha. Cu hnu ah cun AD 350 hin Rom siangpahrang pa nih a pompi ve hna. Arian cawnpiaknak le Athanasia cawnpiaknak debate hi an tuah. Cu hnun ah Athanasia nih a tei an ti caah Trinity timi hi Rome nih a chuahtermi si i Trinity a sertu hi Roman Catholic an si cu. Kha Rome nih a dirh. Rome nih an ser. Rome nih a fehter. An fehter taktak kum hi AD 380 hrawng ah a si. Hi AD 380 in AD 1404 tiang hi 400 tiang hi RC Pope hruainak an kal. Germany pa Martin Luther cu AD 483 ah AD 483 ah AD 483 ah a chuak i cupa cu khazei ka dah a chuah ti cun Germany ram ah a chuak i AD 300 le 500 le 1564 ah thi. Cupa hi vawlei cungah Protestant Khrihfabu a rak chuahpimi si. Protestant timi cu translation timi holh lehnak translate timi khi ka van tuah ve le keimah thiam tawk tein Kawl le Mizo tein duh lo tu tinak si te. RC hruainak, Pope ana ngeihnak, Pope power ngeihnak hi ka duh lo ti caah Protestant Khrihfa timi a chuahpi i asinain amah lei lawng khan kan rih kan zoh lai lo. Tuzaan hi ṭha te ngai u. Amah lei lawng khan kan zoh lai lo. Zeidah um? Amah lei lawng khan kan zoh lai lo. Pakhat um rihmi cu cu pa nih cun zei ruang dah protect Khrihfa hi a chuahpi ti cun amah hi fepim mifim theologian thiam Germany sianginn pakhat ah ca a cawng i phungki cawng Bible college ah cachim si i RC ah bishop a sin si i pope he ai pian lengmang mi an si caah saping nute nungak nute he an tluk caah a phauh pian caah RC phung ning ah cun pope nih thah ding si caah a zam le 95 doctrine timi chuahpi. Mah nih cun Protestant Khrihfabu cu deng AD 500 le AD 509 ah hin cu cawnpiaknak cu khazei dah chuak ti Pintit khua i Nauyan khualipi in John Calvin a chuak ve. Pintit khua i Nauyan khualipi in John Calvin a chuak ve i Protestant Khrihfabu hi a van tuah tikah he an tuah tikah hin cu hna pahnih cu zeidah an si tiah cun Calvin hi cu a kong tam tuk an ṭial lo. Martin Luther cu keimah bantuk minung cu ho paoh kan tling lo cu. Ho hmanh Peter zong tling la lo, Johan zong tling la lo. Martin Luther hi cu RC pawl nih an soichiatnak ti ahcun kha Bible nih a ti te lo ha an soichiatnak ahcun Martin Luther tham cu nu ah tlu i a zami pei si ko cun ti le thiang ve lo caw Protestant dek tu pa zong hi mah ca cun mi hi soi len ding si lo cu hohmanh kan tling cio lo cu Protestant i a rak niar tu pa zong hi hma a rak ngeimi si ko cu cuti si tikah amah a hmaan lo kei ka hmaan tinak si lo hi aw Cu pa cawnpiaknak nih cun Calvin van hrin sol le Calvin a van hrin le Calvin nih cun a tuah ve le Calvin nih cun Protestant Khrihfabu cu he van tuah le Pope hmaan lonak le Pope tlaihkheihnak le Pope lawng te khan doh. Cu tikah RC pawl nih tlaih in kawl ve hna le an rak i doh tuk le zumhnak tlaih puai timi hi ci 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 in AD 500 hrawng ah hin fak tuk in rak chuak i AD 511 kum ah hin Bible reform remṭhannak kan tuah lai meeting kan i ceih lai tiah an ti i Bible thiammi paoh an auh hna i cu lio ahcun cu lio ahcun Cu lio ahcun Saping ram ah hin Michael Cher timi pa Michael Cher Satik timi pa hi doctor sibawi ṭuanmi um an auh ve Bible thiam tuk caah Calvin he Bible debate an tuah hna hi Michael Chet nih a tei. Zei ruang dah tei ti a min ti ka van philh cu mah Michael nih cun tei tikah Trinity a zum lo ahcun thah siseh ti a rak chuahmi phung khan RC nih a rak chuahmi phung khan an rak lak le Trinity zumh lo cun khamhnak sung lai Trinity zum lo mi paoh cu thah siseh timi phung kan ruah le zei ruang ah dah ti cun mah Michael nih khan Pathian pathum bak a um la ti cu ka zum lo. Pathian cu pakhat si. Zeicahtiah cun Bible cu hlun ah Bawipa cu pakhat lawnglawng si caah tiah Trinity a pom khawh lo ruangah Calvin le a hawile hnatlaknak in mei an khangh. Cu tluk tiang cun AD 100 hrawng in Jesuh min tipil innak le thlarau conak cu doh lengmang si i Trinity pawl nih doh lengmang si i Pa le Fapa le Thiang Thlarau tipil ingmi pawl doh lengmang si i saping i sibawipa zong cu mei in an khangh. RC pop can doh ngai tung sinain anmah zong teh anmah zumhnak a pom lomi paoh cu thah siseh tiah order an chuah. Cu hnun ah cun aw Pope an huat tuk ruang ah Bible cauk 73 kha uk sarih an uk riat an hlawt tiangmang le uk 66 hi AD 700 le AD 1740 kum ah an fehter i hi Bible uk 68 hi kan Laimi Bible thiam tete nih Bible in kan a ṭhua lai ah kal sual le tiah mi kip an ti hna. Ma cu sisi kha nan fiang ko lo mei thei hna seh nan fiang ko lai ma cin ai thok mi si Calvin zong hi kha zu PC nih an ti te hna hlah seh keimah ka ruah ning te ahcun a cacun si ka ti ve lo ka hei ruah ning ahcun khamh a tlau lo ti a ti a pom mi zong hi lainawng cu mithlam chungah vancung khua chung an lut la lo ti le zumhnak ruangah lainawnnak ah aa hnam hnuai mi pa si ve caah khamh tlau lo zong hi a ṭia lo si ko la tiah keimah nih ka va puh chih. UPC nih kan pu lo hi aw kan zumhnak ral ṭha tein kan chim. Cu cawnpiaknak thawng cun Pentecost Khrihfabu cu a lo rua kan ti le a nu pi AD 1900 hnun pi ah a lang ṭhan Bawipa thangṭhat si ko seh. Cucaah cun aw midang vancung an kai la le hell an tla la timi kha kan nih Pentecost Khrihfabu nih kan aupi lo Bawipa thangṭhat ko seh. Vancung zong he aw kei cu ka pom lomi cu Jesuh min tipil in lomi cu hell an tla la ti cu ka chim la lo. Asinain Jesuh min tipil ingmi pawl hi vancung an kai cang ti cu ka chim la. Bawipa thangṭhat ko seh. Zeicah? Pathian bia a rak in chim hmasatu hna, nan hruaitu hmasa hna kha phin hna hlah u. Zeitindah an nuncan si i zeitindah an thih ti kha ruat ṭhan hna u law an zumhnak kha cawng hna u timi cu Peter te, Johan te, Paul te khan si. Hallelujah! Mah hna zumhnak te kha caw Jesuh Khrih ret ṭhan tiang kan ṭenhpi lai. Bawipa thangṭhat ko seh. Makha cawnpiaknak kha pei an tlau sual lai ti ka phan tuk caah Malaysia hin thlarau lainawng an chuah caah ka ret ve mi si. Bible ca kha ka ti lo aw. Zultu hna cawnpiak hi kan dirpi ṭhan lai. Cawnpiaknak kan dirpi ṭhan lai. Hallelujah. Zultu hna nih an thisen le an nunnak i an cawkmi zumhnak kan dirpi lai. Hallelujah. An thihnak ah kan thi ve lai. Jesuh min ruangah. Khakha aw. Mithiang mi hna lam zulh cu si. Hallelujah. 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 Cu ca cun aw hika hmun ah hin langhter ka duhmi cu cucu kan van rauh ṭhan tikah Paul cakuat hei uar ngai hi Paul nih hin Khrihfa ca kuatmi hna hi cakuat pahlei thum ṭial le a kuatmi hna hi Jesuh min tipil ing dihmi le thlarau co cangmi an si. Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh min in tipil ingmi le Thiang Thlarau co cangmi kha Paul nih ca hei kuat hna. Cucu a cakuatnak hna cu Roma ngan pathum, Roma ngan paruk a hme pathum pali. Hallelujah! Lamkaltu 19 pali panga Efesa khua. Lamkaltu 18 Korin khua. Kolosa khua zongah khan cakuatnak ṭial Efesa khua le bang cu a hnunah ca kuat ṭhanmi hna cu amah Paul nih tipil ek hna Pathian pakhat lawng um tipil innak pakhat lawng um Efesa ngan pali a hme panga paruk ah tipil innak pakhat lawng um zumhnak pakhat lawng um tipil innak pakhat lawng um ruahchannak pakhat lawng um timi kha aw pahnih zong um lo. Atu ah aw tipil innak hi he kan i pathum pali in he kan kan ti na nan aw pakhat lawng um cu pakhat lawng cu midang nih an an zumhmi kha an palh kan ti lo. Zultu hna nih an in ning in kan in. Bawipa thangṭhat ko seh. Zultu hna an him ning kan him. Cucu na Pathian bia chim hmasa tu an si. Hallelujah. Cucu pei kan theih ṭhan hau cu. Zeidah ka lei te hna cun kan va ke thui. Ka comi thlarau zong hi Jesuh thlarau si. Bawipa thangṭhat ko seh. Van le vawlei karlak a vakmi thlarau ka co lo. Thlarau zong he rau diat duat pin ka co lo. Paul nih ka zumhmi cu ka hngalh te. Bawipa thangṭhat ko seh. Timote cakuat kuat hnihnak a ngan pakhat a hme hlei khat hlei hnih ah ka zumhmi cu ka hngalh, ka bochanmi cu ka hngalh te. Cucaah cun Paul hi teh hi la tla hnga maw? Tu lio Laimi PhD nih hin Paul hi Paul hi hell a tla la ti an zum la lo. Peter hell tla la ti an zum la lo. UPC tu hi cu an tla la tiah kan ruah. Kan tla ve la lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeicah Peter kha tlak lai lo cun kan tla la lo. Paul kha tlak lo si cun kan tla ve la lo. Zeicah anmah nih an tuahmi tipil innak te kan in ko. A peknak um lo ti zong ah a peknak um ko. Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme hlei ruk ah Peter a Paul hrimhrim nih ka pek hna ti ko Bawipa min thangṭhat ko seh. Pek um ko Bawipa min thangṭhat ko seh. Pek um ko Bawipa min thangṭhat ko seh. Ethiopia tili Bawipa zong kha Philip nih a pek ti um ko. Ngasa pek riang ngapi pek riang ma ngasa kami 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 ko ti ruat cu ngapi cu ngapi si ko ngasa cu ngasa si ko fangkua cu fangkua si ko fanghra cu fanghra si ko. Amah zong kha an pal ka tabak lo. Bible ca te nan thuah ve ko. Sinain hi Jesuh min le tipil innak hi cu kan pupa hna nih an rak thih hnawmi an lu an rak pekmi a si caah Paul le cakuat kan pom si ahcun Paul a zumh ning te zumh hi ṭha bik ko ee. Jesuh min tipil innak te hna a dohmi pawl hi cu Paul nih ca a kuat rih la Paul cakuat kha anmah cakuat si lo. Oh. Cucaah cun aw pakhat pa nih aa thawh le Wan nan pawl nan lih Paul nih tipil pek ding a ka fial lo a ka fial Khrih nih tipil pe duh nih a ka fial lo Korin cakuat te kha a tlaih ve le Jesuh min tipil a dohnak te khin a va hman ve cu Aze maw ka thin va se ve ko seh aw ma kha ti a cang te hmat thah cun Paul te hna Peter te hna an rianṭuannak kha dihlak te zoh ahcun aw Bawipa Jesuh ca nu nan pek. Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh min chim ti hlah un ti zongah nanmah bia ngaih ma ṭha deuh Pathian bia ngaih in ti. Bawipa thangṭhat ko seh. An nunnak an pek. Mah ca cu no Pentecost Khrihfabu hna a donghnak ah cah kan duh hna. Mi zei bu hmanh hi vancung kai la hell an tla la timi kha cu chim hlah. Zultu hna kan eh te kha zul ko. Hi lam hi har hmanh selaw zul ko hna usih. Hallelujah! Kan hmai a kal ciami zumtu hna kha inn le lo zong an rak ngei lo. Bawi Jesuh ruang pei an hmawng ten an rak ngamhmi kha an zumhnak si Bawi pum thangṭhat ko seh. Kannih cu hmawng ten ngaingai cu kan ruat la lo. Meeting tuahnak i sik lua lai Jesuh min a hlawmi pawl kha cu vancung kai lai te zong an nuar ti la lan hlawt ṭhan ti la. A pom lo. Cucaah cun Paul le a cakuat kan zoh tikah Paul cakuat hi Jesuh min in tipil ingmi hna le thlarau a comi hna ta a si ko. Tuzan ah Pathian salpa Jesuh Khrih min ka phuan ngam. Tipil innak le thlarau conak kha cu ka thih tiang ka ṭenh la. UPC a ngan pakhat aa ṭial lo. Bawipa thangṭhat ko seh. UPC a ngan pakhat ti zong kan ṭial lo. UPC ti man hi ka rem huaha lo ka cu. Zu te khi ka rem lo. Zu he lo le Senthang pa nih zu cu zu si kau e phi le mi cu phi te ma le na si ti bang. Mam tuk ah khan an ruah sui la ka ti. Zeicah? Pentecost Khrihfabu kan si. Bawipa thangṭhat ko seh. Pentecost zumnak kha kan thi tiang kan aupi lai. Bawipa thangṭhat ko seh. Pentecost ni an tuahmi kha kan tuah ve lai. Kan zumnak lampi a hnget zong cu Pentecost ni si. Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh min tipil innak, Thiang Thlarau conak. Jesuh thihnak, phumnak, thawhṭhannak. Karvi sut si. Oh, sut ah hin a tlamtling mi dem cu. Sut i hruk timi cu hi keimah hi tuzan hi keden silomei taisawm necktie silomei hi zeidah nu siangpa nih angkeleng a hruk mi te khi ka van i hruk ahcun Calvary suit si Bawipa thangṭhat si seh Calvary suit si Jesuh min tipil innak kha Calvary license tu a cun aw Jesuh thihnak phumnak a thawh ṭhannak hi vawlei dongh tiang kan aupi lai Bawipa thangṭhat si ko seh Zia zeicaah ka phak zan ah ka chim cang kha Baibal ca hi kha lamkaltu te kha a donghnak te kha kan van rel ta lai mu. Lamkaltu a donghnak te kan rel ta lai. Lamkaltu a ngan 28. Paul zong hi a mak tuk ang. Lamkaltu a ngan 28. Ṭha tein kha ṭha tein va lawipi u. Ka tlun zan zong ah ka chim cang. Zultu hna nih thawngṭha an rak chim ahhin Baibal cathar ai ṭial rih lo. An chimmi cu Jesuh kha Jehovah Pathian kong khan an lak i an fian khawh nakhnga an cawnpiak hna. Baibal ca kha cahlun i a ṭialmi hi Bawi Jesuh Khrih kong a si ko timi kha Paul nih fiang tein a cawnpiak hna. Cucu kha zeika dah kan hmuh? Lamkaltu 28, 22 in 24 karlak kha a chimh hna. A chimh hna. Cucu aho nih dah ti Rom khua i biaceih bawi a si vemi bawi pakhat nih na ruahnak hi theih ka duh ko. Zeicahtiah nanmah bu hi khuazakip ah mi nih thangchiat lengmang mi nan si. Bawipa thangṭhat si ko seh. Khuazakip ah mi nih thangchiat lengmang mi nan si tiah a ti. Lamkaltu a ngan 28 23 te ah khan aw cucaah ni an tuk hna i cu ni ah cun Paul umnak ah khan mi tampi an ra. Zinglei in zanlei tiang Pathian pennak kong kha a chimh hna i a fianter hna. Jesuh kong ah an lung a pem khawh nakhnga Moses phungbia le profet hna an ṭialmi chung khan a lak i a cheu nih an zumh. Sihmanhsehlaw a cheu nih an zum hlei lo. Jesuh kong an fian khawh nakhnga Bawipa thangṭhat ko seh. A donghnak bik te ah a donghternak te kha kan van rel lai. A donghnak te kha Pathian pennak kong kha an chimh hna i Bawi Jesuh Khrih kong kha an cawnpiak hna i ralṭha ngai le zeihmanh dawntu um loin an chimh hna. Hallelujah! An chimh hna. Korin cakuat a donghnak khan cun aw Bawipa Jesuh vel le daihnak nan cung um ko seh. Tiah thluachuahnak a pek thluahmah. Dang cakuat ahcun a dang cakuat ahcun thluachuahnak a pek thluahmah. A dang cakuat ahcun thluachuahnak a pek thluahmah. Sihmanhsehlaw lamkaltu cu thluachuahnak a pe lo. Sarah pa zei ruang dah a pek hnga lo? A dih rih lomi thawngṭha si. Bawipa thangṭhat ko seh. A dih rih lomi thawngṭha si. Thluachuahnak pe lo. Nu nih thiam an tah tikah a dih cang hnun a pum dih hnun ah a ṭhiat a dih hnun ah a tlangkawmnak tein tuah le cucu nan ngol. Nu siangpa hi sei le mawra chuahnak zabung khuam mi si le sei na tah tikah a dih tikah tlang na kawm ko lo maw? Thiam zong thiam cu pher tah zong thiam mi si cu mi hi. Electric chair zong ve au sei zong thiam bak mi si cu tu cu a thiam cia mi men te ei ko cang hi. Pher tah zong sawng tah te na thiam maw? Sawng zong an tah tikah khin aw a dih cang hnu cun a lai tein rih le tlang tein kawm cu. Pher an tah tik zong tlang kawm cu. Tlang kawm min cu zei dah si a dih cang ti si sinain aw Bible ah thluachuahnak pek thluahmah donghter thluahmah hna i thluachuah pek lo i donghter mi cu biakam thar ahcun lamkaltu si. Bawipa thangṭhat si ko seh. Zei ruang ah dah a dih rih lo? Jesuh Khrih rat tikah dih te lai. Hallelujah! Jesuh Khrih a rat tikah dih te lai. Jesuh Khrih a rat tikah tlangkawm te lai. Tipil innak Thiang Thlarau conak hawl thei lo zong hi aw a dong cang an ti. A dong nai sai lo. Hallelujah! Dong nai sai lo um chin lengmang la. A ngei lomi nih he an teih. Um chin lengmang la. Zeitik dah kan thawngṭha kan ngol te lai? Jesuh Khrih a rat tikah kan lim te lai. Cucaah cun aw Pentecost ni hi thawngṭha Pentecost Khrihfabu Jesuh min in cah kan duhmi hna cu midang vancung an kai lai eh, hell an tla lai eh, zumnak pial an ti hna zongah aw amen ti khawh i zuam u. Bawipa thangṭhat ko seh. Amen ti khawh zuam u. Kannih cu midang vancung an kai le kai lo kong ah kan buai lo. Hallelujah! Midang hell an tlak le tlak lo kong chim ding kan si lo. Aho kong dah kan chim lai? Kan pupa hna zumhnak kan chim lai. Bawipa thangṭhat ko seh. Sako lo maw? Dong rih lomi kan pupa hna nih hin aw thawngṭha an rak chim le an thisen in an thihtakmi thawngṭha cu zultu hna vawlei cung khuazakip chimmi thawngṭha a phortu ding kannih cu Pentecost thawngṭha phortu ah Bawipa nih a kan thim kan si. Miphun an tlau thluahmah, vawlei ram hna rawk thluahmah. Jesuh pennak thawngṭha phortu kan si. Vawlei cungah Pentecost thawngṭha a pumi an um ti lo. Thlarau ka co le hei ti. Cucaah cun aw zeitik ah dah kan dih te lai? Bawi Jesuh a rat tikah kan rian kan lim te lai. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Mithiang mi hna kalnak lam kan zul timi kha kanmah hla bak dawk ko si cu. Annih hla pawl cu mithiang mi hna kalnak lam kan zul lo, kan sazate nih a kan hruai. An zul lo hi cu Peter lam an zul tung lo, Paul lam an zul tung lo. Kan doctrine nih a kan hruai an ti ko te. Vancung khua kan tlun tik zongah Jesuh kan hmuh lai. Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hallelujah. A dang khan um le va um ve ko hna seh. Jesuh nih lam le biatak le nunnak cu keimah kha si ko. Ati Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah in lut lomi cu mifir le demi an si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun aw mika hi din lonak le fel lonak culhlun a khah lio khan aw mi vialte hna anmah le an Pathian min in kal ko hna seh. Kannih zong kan Bawipa kan Pathian min tein kan kal zungzal ve ko lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh min kan chim peng lai Bawipa min thangṭhat ko seh. A min tipil in nak he Bible ca um ko te kan chim peng lai Bawipa min thangṭhat ko seh. Hawl thei lo hi cunglei Pathian pekmi si te kan chim peng lai Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeitik ah dah kan ngol lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih a ret ṭhan tikah kan ngol te lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih Pathian thluachuahnak pe ko seh.